Šumska gatalinka, poznata i kao evropska zelena gatalinka, mala je, ali fascinantna vrsta žabe koja se može pronaći u Crnoj Gori. Ova simpatična žaba često privlači pažnju svojim glasnim kreketanjem i jarko-zelenom bojom. Šumska gatalinka živi u vlažnim područjima poput močvara, jezera, bara i nizinskih šuma, ali se često penje i na grane i lišće niskog drveća i grmlja. Može se naći širom Crne Gore, od niskih priobalnih predjela do brdovitih i planinskih regiona. Često je prisutna u područjima oko Skadarskog jezera i u dolinama rijeka. Prisustvo šumske gatalinke zabilježeno je u zaštićenim područjima poput Nacionalnog parka Skadarsko jezero, gdje ima odgovarajuće uslove za život i razmnožavanje. Šumska gatalinka je mala žaba, obično dugačka između 3 i 5 cm. Njeno tijelo je obično svjetlo-zelene boje, ali može mijenjati nijanse u zavisnosti od okruženja, od maslinasto-zelene do smeđe. Donja strana tijela je svjetlija, gotovo bijela. Na vrhovima prstiju ima okrugle ljepljive jastučiće koji joj omogućavaju da se penje po granama i lišću. Gatalinka je uglavnom aktivna noću, kada lovi male insekte poput komaraca, muva i drugih sitnih beskičmenjaka. Mužjaci su poznati po glasnom kreketanju, koje se najčešće čuje u proljeće i ljeto tokom sezone parenja. Ovaj zvuk često odjekuje u blizini vodenih staništa. Zahvaljujući svojim ljepljivim prstima, šumska gatalinka se često viđa kako se penje po drveću i grmlju, što je čini jedinstvenom među žabama u Crnoj Gori. Parenje se odvija u proljeće, kada mužjaci privlače ženke kreketanjem. Ženke polažu jaja u stajaće ili sporotekuće vode. Jaja su grupisana u male želatinaste nakupine. Iz jaja se izlegu punoglavci koji se za nekoliko mjeseci razviju u male žabe. Šumska gatalinka je zaštićena u Crnoj Gori, jer su njeni prirodni habitati ugroženi zbog urbanizacije, isušivanja močvara i zagađenja voda.